Dajte ga ven odprt, malo, da zadiha. Daj se tam used malo, pa bi se malo se... A se res hecajo? Pač bomo bolj easy šli, le. Pa ne. Stari ne, to pa ne grem. Ne, jaz, če ne morem dihati, ne grem. Ne bom mogel dihati, tam, res. Star. Odjebi ti tega, prav. Hvala vse, kar dela za otroke. Hvala. Deželak je! Deželak, ti si car, kako pomagaš otrokom. Ajde, zreče! Gremo! Oto pirueta! Jaz sem deželak, mašina za zmago. Stari, nimam besed, v dežju toliko ljudi v Šoštanju. Čestitam, da vsem otrokom pomagaš. 3, 4, zdaj! Deželak junak. Živjo, zdrav. Pa morate verjeti, koliko je v prisuplu. Mi smo v Litiji! To je zadnja etapa, to je pika na i. Konc je, jaz sem čisto euforičen. Zdaj se cel film vrti. Deželak! Junak! Gledaš, a lahko piše trojko? Še ne gremo domov! Ampak vajdo! Kaj smo vi rodili? Jaz sem spomrad Slovenije. Mi smo vsi mašine za zmago!